Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat babe semua dimanapun berada. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan tentu tak kurang satu apapun. Serta kita dimurahkan rezeki yang banyak, rezeki yang halal, rezeki yang barokah ya sahabat babe, dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabat babe semua dimanapun berada, babe baru saja membenahi atau mengurusin lah sahabat babe tanaman Rhapidopora pertusa yang tadi malam hujan deras ya sahabat babe, hujan deras dan angin kencang. Ini tanaman Rhapidopora pertusa ini rubuh sahabat babe, rubuh. Jadi harus kita urusin nih sahabat babe. Nih tanaman yang bagus ya, tanaman yang bagus seperti ini sahabat babe. Ini nanti kita tinggal tanam saja, di dalam pot, dan juga nanti kita akan beri turus ya, dan kita akan satukan menjadi satu, mungkin 3 batang atau 4 batang. Itu sahabat babe, sayang sekali ya tanaman ini rusak, berantakan semua sahabat babe. Tapi tenang saja, kita akan benahi nanti ya sahabat babe. Kita akan benahi, kita akan susun kembali agar rapi kembali. Dan nanti tanaman Rhapidopora ini harapannya terus berkembang ya. Ini baru 1 malam aja daunnya sudah mulai layu ya. Karena apa ya, tertimpah-timpah sahabat babe, tertimpah-timpah dengan tanaman yang lain. Baik sahabat babe, kita mulai ya, kita mulai membenahi ya, sekalian kita lurusin ya nanti ya, kita lurusin seperti apa Rhapidopora pertusa ini agar terlihat rapih lagi. Tuh sahabat babe, potnya sudah babe siapkan juga ya. Tuh. Nah baik sahabat babe, kita mulai ya, kita mulai membenahi tanaman hias Rhapidopora pertusa. Nah kita ambil dulu di mana ya? Ini katakanlah ini 2, ini biar menjadi 1. Kemudian ini juga ini ya, karena super berantakan saudara babe, super berantakan sekali. Tuh. Nah ini tapi akarnya masih bagus nih ya. Nah ini kita potong di sini sahabat babe. Kita potong di sini karena biar beres lah ya, biar rapi. Nah ini jangan lupa sahabat babe ya, yang luka ini kita beri antrakol ya, antrakol yang sudah babe cairkan nih sahabat babe. Nih ini kita beri ini nih, tuh seperti itu sahabat babe. Nah kemudian yang tadi yang bagian luka yang kita pisahkan, kita beri juga ya sahabat babe, jangan lupa. Karena dengan adanya kita beri antrakol, yakin tanaman ini sedikit mengurangi seandainya ada hama-hama. Nah ini sahabat babe. Nah ini juga kita buang di sini ya, kita buang di sini. Tuh. Ini kita beri antrakol ya. Tuh. Ini yang luka juga kita berikan antrakol ya sahabat babe. Tuh. Insya Allah tanaman ini akan menjadi baik kembali. Jadi sudah 2 ya, 2, 1, 2 sama 3 yang indukannya. Ini ada yang kecil sahabat babe. Ini yang kecil, nanti kita tanam di polybag saja ya, yang kecilnya. Nah baik sahabat babe, kita mulai memberikan media tanamnya. Media tanamnya sudah babe persiapkan tuh. Tuh, sahabat babe, tuh media tanamnya ya. Ini tanamannya nanti akan kita susun, kemudian kita satukan melalui turus ya.
Ini ada beberapa, kita akan menjadi 4, kita akan jadikan satu. Yang satu ini, yang kecil ini kita pisahkan ya. Tuh, alhamdulillah ya, walaupun sudah rubuh, sudah hancur katakanlah, tapi masih bisa kita bagusin ya, kita perbaiki. Tuh sahabat babe, ini, nah ini banyak akar anginnya sahabat babe. Akar anginnya diusahakan untuk masuk juga di dalam pot yang kita siapkan tadi. Nah sudah seperti ini sahabat babe. Ini turusnya kita siapkan di sini ya. Turusnya kita siapkan. Jadi nanti kalau sudah kita tanam, kita rekatkan menjadi satu atau ikatkan menjadi satu ya. Untuk tali raminya sudah babe siapkan nih. Tuh, jadi ini terpendam semua ya sahabat babe. Ini sudah terpendam semua. Tinggal kita menanam. Kemudian kita akan rapikan karena menggunakan turus ya sahabat babe. Tuh, kita timbun saja ini. Itu akar anginnya super banyak kalau menurut babe. Banyak sekali ya sahabat babe. Nah, jadi yakin babe, tanaman ini walaupun sudah rusak, udah porak-paranda di hantam angin tadi malam, insya Allah akan terus menjadi subur. Mudah-mudahan terus beranak pinak atau memanjang ya, karena ini tanaman ini jenis merambat ya saudara. Tuh saudara, kita beri agak penuh ya, supaya turusnya juga tidak goyang-goyang. Tuh saudara. Nah kalau sudah saudara, kita tinggal menata tanaman Parapidopora ini di turusnya. Jadi kita jadikan satu ya saudara. Tuh, kita akan jadikan satu nih, tanaman ini akan kita jadikan satu. Jadi seperti itu. Nah jadi mudah-mudahan nanti akan menjadi subur ya, akan menjadi terus memanjang dan daunnya nanti pulih kembali. Karena ini kalau menurut babe sih betul-betul rusak saudara babe. Tapi insya Allah nanti akan menjadi baik kembali ya. Tuh, untuk tanaman ini sudah banyak sekali ya. Untuk media tanamnya, kemudian untuk akar anginnya kita usahakan masuk semua di dalam pot. Tuh seperti itu saudara. Tuh, jadi sudah masuk semua ya. Sudah, tinggal kita benahi saja seperti apa nanti perkembangannya. Ini jangan lupa disiram, sementara letakkan di tempat yang tidak terkena matahari langsung dulu ya saudara. Karena nanti kalau terkena matahari langsung, daunnya terus layu karena baru saja ditanam. Mungkin ada yang pakai akar, ada yang tidak pakai akar. Jadi terpaksa kita harus singkirkan dulu, menunggu tanaman ini menjadi stabil ya, akarnya menjadi stabil. Nih kita buka dulu ya, saudara, karena tadi nggak masuk semua ya. Tuh, ini masuk sini, ini masuk sini, dan daun-daunnya juga kita usahakan masuk aja. Tuh, seperti itu saudara. Nanti lama-lama cantik kok, tenang aja. Tanaman Parapidopora pertusa ini akan menjadi cantik nanti saudara. Tuh, sudah beres. Seperti itu saudara. Tuh, baik sahabat babe, tanaman yang sudah
hancur oleh hujan dan angin tadi malam sudah baik kembali. Baik sahabat Babe, terima kasih. Salam sehat dan salam hormat untuk keluarga di rumah. Terima kasih sekali lagi sudah menyimak sampai dengan akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.